Дороголарың бары-барынан, анал байыны операция салғанан бара турар, оборонау министерствіті бұғарбытынан НАТО салалталақ Киев режимі Артемовск олабетер Бахмут Коракка күгілақты кайттаран, қомалтылақты қоттыран баран террористическі акциялары оңырын әрер. Бұл үй сөйтбек күскінігер Белград обырығын Грай-Воронскай оруйонығар гражданскай объекттер онына Казинка ден дойдылар екрадларынағы пропускной пуну артиллерийнен ытыалаан баран Украина националистарын байестыра Россия серегер кимен килбиттере онна биеттере контртеррористическе операцияны оңороннор артиллерия онна авиация көмөтүнен аркаңы сударсыны кыранысыны карабылыр байыны окуруп подразделениеде олорун мыгыйда сороктору төттүрү Украина серегер чогойдулар олар эрекинлери ир суолларын ирден суок болдулар. Бүтер ухугар барта сетту онтан тақса неонацис онна түрт куяқтақ бойы-бой массығына 5 пикап аны қамнабад болулар. Онтан ғамын сүйлбе үхіз күнін түмігінен Россия сәбілін илеақ күйістері Купянска қайынсқатынан арғаңы бөлікпіт авиациянан онна артиллерийнан Харьковска облас Масютовка, Тимковка, Табаевка ден пуыннырғар онна Луганска, Новоселовска ден сердерігер ұтарлағачы подразделенетін әмсіғалет. Телер Тимковкага икки разведка бөлөгүн умса төндөтү хердилер. Уопса тимек Украина сүз уанча саллата суу каалла каздаганы техникетин кытты кос. Онтон кыл лиман кайынскатынан кийин бөлөкпүт эмие каллаантын серттен атака күйүнөн Луганскайга Червона Деброва, она Донецкайга Серебрянка ден пуннаргар ВСУлар 6-15 саллатын самнардылар кинлер кытта теңе бир танкыны үз куяктак бою-бой массынаны икки көндүрү массынаны уанна Мста Б, Д сүйрбе, Д отут ден гаубицалары батыгыннардылар. Донецка кайынскатынан соғыру бөлөкпүт байестыра кемелдиякты кирен авиациянын артиллериянын тыялаан бомбалаан суукке хигер утарлахачы 375 байыгын суоганылар каздагыны серийлерин техникатын кытта кос олор истерегер Америка тексербит контр батарейна утарлахыга радиолокационны станцияда бар. Аны Донецка соғыру өттігір оны Запорожска қайынскатынан илинге бөлөкпүт эмие авиационна артиллерия кыгар терегарен туран Великая Новоселка, Марфополь, Малая Токмачка, Новоданиловка онна Каменская ден сирдерге сүз бионча Украина саллаатын каптаттылар каздаганы серийлерин техникатын онна ситимден бердилер Ольговская ден оройонга разведканы диверсияны оңорор бөлөгү тоқтаттылар, Херсона қайынсқатын сүйлбече саллаттырын кіттім стабы ден гаубицаларын суғындылар. Россия суғал тактизиска армиятын авиациятынан артиллерия байестырынан суғы кәйгір Украина артиллерийтін 96 подразделениетігер байестырыгер техникалерігер уапсая сүйіз 12 ройонға алларыдығының ордылар Холобор Донецкайга Торецк ден серігер ВСУ-лар сүйірбет өдіс механизированы бригадилерін салайыр пуынныра дәлбет әптерліне, Авдеевка ден пуынға байынны техническі ұматығын ұсқылаттыра, отынан ұғырда ол кәмінерге серттен тұраныра қалантын ұдаға яқшылыр көретелер көйістер біт, женгісті өкпіт Америка тексер біт, айдана қаймарсын, онына Украина ураганын 13 реактивіне снарядын таптылар. Он тағынан Донецкайға пилоты соқ көтер 11 аппараты түңнерділәр. Эфирге көрсе қадерім.